wabarakatuh. Kan mas babon. Ya bosku, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore. Ya bosku, hari ini saya akan pulang lagi menggunakan ketapel bosku, dengan spot di kota Canghua. Ya bosku, gimana keseruannya? Simak terus video saya sampai selesai. Oke, begitu. Kita mulai ngetapel dari sini ya. Oke bosku, kita mulai. Mantap. Trek mas bro. Apa mas? Oh setrek mas bro. Oh mantap. Mantap. Oh motor mas bro. Mantap. Mas. Terus kita nah. Sampai lanjut satu dulu. Tanggal mana ya? Mantap. Tuh lanjut. Oke, lanjut lagi. Dapat gombal. Langsung tewas lah. Mantap. Langsung mas ya. Pasti cat.
bro. Mocang bro. Mana mas? Ban gabus bro, mantap. Yuk lanjut. Oke bosku, sekian dulu bulan kali ini menggunakan ketapel bosku. Ya bosku, ini adalah hasilnya. Mantap, dapat satu ikan emas sama mujair. Pokoknya juga ada ikan gabusnya. Oke bosku, jangan lupa like, komen, dan subscribe channel saya, Nasto Channel. Dan sekian dulu, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Tapel mania. Mantap.